Salvete plurimum, nomen mihi est Magister Kraft. Hac nocte in Foro Romano erramus. Non est pulcherrimum esse foris Romae noctu? Heus, esne Ovidius, poeta clarissimus? Cum eo loquamur? Eamus. Salve. Salve et cave, quia ad sunt nocturna lemuria. Quae sunt lemuria? Lemuria sunt feriae, quibus lemures vel umbrae noctu in terra errant. Ut vero dicam, properos umbra est. Specta! Recte dicis, quae origo lemuriorum est? Ab hinc multos annos, et ante urbem conditam, Romulus tristis reimi corpus tumulo condidit. Faustulus et Acca tristes domum noctu redierunt. Ila nocte umbra remi apparuit domi, et haec dixit: Rogate fratrem ut hunc diem meo honore signet. Faustulus et Acca Romulum statim rogaverunt. Prima luce Romulus dixit remuria ilum diem, quo veneratio caris nostris fertur. Et cur hodie lemuria dicimus et non remuria? Prima litera nomine, quae olim aspera fuit, tempore longo in litteram lenem mutat est. Mox etiam animas hominum silentum lemures dixerunt. Et quando lemuria celebrantur? Lemuria celebrantur ante diem septimum idus maias, ante diem quintum idus maias, et demum ante diem tertium idus maias. Vale et cave. Gratias et vale tu. quid dicam amici, antea dixi pulcherrimum esse foris Romae noctu, sed non iam foris esse volo, no? Domum eo, valete.